Matagumpeng live selling ing may gawa para king pamagpaulo para king 6 years old ay pasyenteng ni brain tumor ay may report. May katipon kabilugan na 100,600 pesos ing pakyawan na 10-10 live selling for a cause. Apeni muna ng DOTR Assistant Secretary IC Calaguas at Pampanga 1st District Chief Political Officer Reyna Manuel para king ana mabanwang pasyenteng ating brain tumor ay Abraham Mamangon. Gena pa niyang live selling king official Facebook page Mahal na Reyna inyang October 10, 2025 nung nukarin bidala ring pre-love that brand new items a personal donasyon dari Calaguas at Manuel. Maabot king 57,600 ing penakitan king pamamisalik kabang 43,000 naman ing atipon iba't kareng donasyon kabilang na in 20,000, 10,000 at 3,000 pesos iba't kareng atlong anonymous donors at 10,000 pesos iba't kang 1st District Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr. Megdagdag saya mo naman king event rang raffle prizes kalupan ning microwave oven, iba't kang Congressman Lazatin, Asek Calaguas, Audrey Bags at Beauty Derm Products, iba't kang Ray Anicochetan at cash prizes, iba't kang Manuel. Sinuporta rin ning IBAC Woodcrafts ng Julio Joey Pamintuan at designer Frederick Policarpio apareong meg-donate kareng produkto para makapisali nung nukarin ganaganang penakitan diretso king pamanulo ng Abraham. Ing initiative mong iti. Balaw siyang fundraising efforts dari Calaguas at Manuel. Dati nang sasaup kareng anak ka ating hydrocephalus at balaos ring susuporta kareng advokasya karas kareng animals at edukasyon. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.